Nunani avannarlerni nunanut allanut sanilliulluta toqujarnerusarpugut. Nukappiaqqap inunngoruni naatsorsuutigisinnaavaa ukiut 69 inuussalluni. Niviarsiaqqallu ukiut 74 missaanni. Nunatta Nakorsaaneqarfianut peqqinnissaqarfimmit sullinneqarsimaneq pillugu naammagittaalliortartut amerliartorput. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit naapertorlugit nunanut allanut sanilliulluta peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutikinneruvugut. Ilumut nunatsinni innuttaasut peqqinnissaqarfiup tungaatigut taamatut atugassaqartinneqassappaat. Ilaatigut tamakkua oqalliffimmi oqallisigissavagut, tusarnaarluarisi. Ja. Nakorsaq maani isersimaqataavoq Ivalus Bang Frederiksen, Siumuminngaanniit Karl-Kristian Kruse, kiisalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine Egede. Tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik illit Stine, nakorsaavutit. Stine, Ivalu, nakorsaavutit. Qanoq ulapitsigisarpisi? Naatsumik oqaatigissagaanni tassa angimmanniartaqaagut. Immaqa tassani peqqutaanerpaavoq immaqa ikikkatta. Sulianut naleqqiullugu ikippallaaratta. Imaakkami soorlu assersuutigissagaanni. Massakkut kirurgisk afdelingimiippunga. Tassanilu nakorsaanerit naamik pilaasartut allanillu taanna saniatigut eqqartugassaavoq. Ukiut 20 kingulliit amerleriaqqinnikuunngillat. Tassa ima ipput ukiut 20 pingasuinnaanikuupput nakorsaanerit. Taava suliassai amerlatsikkaluttuinnarlutik. Tassa kisitsisit ilaatigut takutippaat nakorsiartarfimmut ukiumut nakorsiartartut 173.000-iusut taavalu napparsimammut unittartut 22.000 missaanniillutik. Taava taamatut ulapikkaangassi arlaatigut pingaarnersiuisarsimassaasi. Ilaana. Tassa pinngitsuunnani taama soorunami vagtigaangatta ataasiuinnaasaratta. Taamaakkami tamatigut suleqatigiinnermi taanna pisarpoq. Sygeplejersket naliliisarput, taava makku soorlu aavinnaqqitsineq tamakku tamarmik aqqutigalugit nalilerneqartarput kina siulliunneqassava. Taava tassa ingerlatipallallugit, tulleriiaarluta ilami ataasiinnaagatta. Taamatut pingaarnersiuigaangassi. Arlaatigut pineqartugut qanoq eqquisinnaasarpa? Soorlu nakorsiartugut. Immaqa una ippinnarnerpaasarpoq, utaqqingaatsiarneq taanna pisarami. Tassa taanna tusallattaartarparput, naammagittaalliortarami ila, qanittukkut takuara, politikerit arlaat allassimasut 7 timer utaqqisimalluni nakorsamut apuunissaminut. Tamanna nalinginnaasuua? Tassani telefonimik utaqqisimanini ilannguppaa kisianni ia utaqqingaatsiarsinnaasarput. Taava tassa taanna aamma una pingaaruteqarpoq paasinissaa takuneqarsinnaanera ajorami suliaqartugut. Taava una assut inuit pingaartittaramikkit soorunami siulliullutik kingulliulluni takkilluni taanna isertitaasoq. Kisianni tassa taanna pingaaruteqarami aarlerinarnerusinnaasut. Tamatigut ersissinnaannginnami inuttaat takunavillugu kisianni aarlerinarnerpaasinnaasut siulliuttariaqartarami. Taamaalillutik ilai utaqqerujussuarsinnaasarput. Taamatut utaqqerujussuarneq qanoq kinguneqarsinnaasarpa? Amerlanertigut imatut una eqqarsaatigigukku oqassasunga inuunerani ulorianartorsiortoq immaqa uanga taamatut nalilernianngilara. Tassa taanna nalilerneqareertarami iserneraninngaanniit. Taava utaqqingaatsiarneq soorunalimi immaqa inummut arlaatigut soorlu anniartorujussuulluni miatagooq, takkuppoq 7 tiimilimmik missaa utaqqilluni. Tassunga nakorsiartumut qanoq kinguneqarsinnaava? Soorunami tassa taanna nuanniilliornerujussuarmik kinguneqarsinnaavoq anniarujussuaruni soorunami isertinnani ikiorsarneqarnaviannginnami. Karl-Kristian Kruse, Siumut, ilumut nunatsinni innuttaasut taamatut peqqinnissaqarfiup tungaatigut atugassaqartinnissaat naammappa? Tassa immaqa siullermik erseqqissaarneqarsinnaasariaqarpoq inuiaat toqqissisimallutik nunami inuunerup ingerlanissaanut tunngaviulluinnartut ilagivaat peqqinnissaqarfiup ingerlanneqarnera. Tassa arlaatigut eqqugaanitsinnik ikiorneqarnissatsinnut saaffiginnissamullu taanna periarfissaajuaannarnissaa. Taamaattorli uani oqallinnermi aamma ilaatigut peqqinnissaqarfiup ajortuinnarmik ilaatigut inuit inuuneranni allatigullu sammineqarnerat ullumikkut inittuvoq. Kisianni aamma illuatungaanik ajunngitsorpassuarnik inuiaqatigiit toqqissisimallutik katsorsarneqarneranut tunngatillugu sullinneqarneq pitsaasoq. Una uterfigeqqilaarutsigu, ingerlanera erseqqissagassaagut. Nakorsat ulapittorujussuusarput, pingaarnersiuisarput. Nakorsiallu utaqqingaatsiartariaqartarlutik. Ilumut innuttaasut taamatut atugassaqartissavagut. Tassami ullumikkut nakorsaqarnikkut killiffik taamaatsillugu nalinginnaavoq sumi ingerlatsisutut inissisimalersimannginnissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Tassa inuiaqatigiit pisariaqartaannut aamma peqqinnissaqarfimmi atorfillit sulisullu nukissaqarfigisaannut immitsinnut naleqqussarnissaq taanna pingaaruteqarpoq. Taava taamatut inissisimanerput akuerinassavarput. Tassa oqarpunga naleqqussartuarnissarput pingaaruteqarpoq. Taamaattussaanertut isigisimagutsigu taava naleqqussarnata taamaattussaanertut isigisarput, kisianni isumaqarpunga ullumikkut inuiaqatigiit inissisimanitsinni ineriartornermi aamma nakorsat peqqinnissaqarfiup atortigu ineriartornerani nunatsinni politikkikkullu assigiinngitsunik malinnaasimappugut aamma nunat avannaamioqatigiit taakkua taaneqartut ilagalugit suleqatigiit, kisianni inuiaqatigiinni allaanerussuterput tassaavoq uagut nuna najugarput immikkuullarippoq, aamma inoqarfiit siammasittorujussuarmik inissisimapput, aamma angallannikkut aamma inissisimanerput allaanerujussuulluni. Taamaammat unammilligassat taakkununnga sanilliukkaanni assorornarnerup imaluunniit unammillernarnerupput. Aamma politikkikkut sulinermi naliliiniarnermi uterfigeqqikkumaarpakkit. Eqquisarpoq. Stine, illimmi qanoq isumaqarpit innuttaasut taamatut atugassaqartinneqassappaa, soorlu nakorsiarneq utaqqingaatsiarluni, nakorsat ulapputingaatsiartut, ilumut taamatut atugassaqassappaat? Siullermik akitinnanga una oqaatigeqqaarusuppara. Nunatsinni napparsimmaveqarfimmi inuppassuarujussuit sullipput, ullut tamaasa ulappupput, arpapput, inuuneranut annaasiniarnerit ullut tamaasa ingerlanneqarput. Qujaffigineqarneq ajorput, tusartuartarpugut naammagittaalliuutit, ajorinninnerit, ilaatigut oqaatsit sakkortoorujussuit atorlugit ingerlanneqartarput. Taamaattumik eqqaamasassavarput aamma sulisuvut erligissagutsigit aamma qujaffigilaartassagatsigit. Taamaammat una periarfissaq atorlugu qujaffigerusuppakka. Ullumikkut ingerlaaserput taamaappoq, aap, kisianni taamaattuaannartariaqanngilaq. Piumassuseqartariaqarpugut politikkikkut ineriartortitseqqissalluta. Nunat avannarliit sanilliutissagutta aningaasaliissutit napparsimmaveqarfimmut uagut annikippallaarput. Inoqassuserput eqqarsaatigalugu. Siulima oqaatigisaa ilumoorpoq. Inooriaatsitta nunaqariaatsittalu isikkuata ukiumut 100 millioningajaaviit atorlugit angallannermut atorneqartarput ila. Taanna aamma eqqarsaatigeqqittariaqalerpoq ilumut suut tamarmik Qallunaat Nunaannut imaluunniit suliaritinnerit ilai pinngitsoornatik Qallunaat Nunaannut pisariaqarput, aamma ilai Nuummut pisariaqarput. Kisianni taakkua tikikkumaarpagut. Okay. Ivalu, illit qanoq isumaqarpit ukua politikerit akisutaa eqqarsaatigissagukku? Tassa qujanaqaaq qujorusutseqartarmat. Imaattoq, kisianni tassa una Karl-Kristian Kruse oqaatigisaat naleqqussartariaqartugut. Ukiut 20-t, immaqaluunniit tigigatsigit, qangammaa tigivarput, aqqasoq 80-ikkunni. Taamanilu uagut naleqqissalerpugut. Kisianni soorlu aningaasalerneqarfigineqarpiassananilu. Naleqqissarpugut, naleqqissarpugut, takorlooraanni Danmarkimi nakorsap ataatsip suliarisartagaa immikkuullarittorujussuusarpoq. Taassuma seeqqi ataaseq suliarissagaa. Aappaata aqajaroq. Aappaata sungaq. Taamatut. Maani nakorsat uku piginnaaneqarnerit. Taakku naani pilaanermik ilikkarnikut saniatigut uummatit pacemakerilertarpaat, tassa imatut kalaallisut batterilertarpaat. Taavalu taqa immaqa aamma suliarisarlugit og så videre, og så videre, og så videre. Naleqqissaanaavippugut, nakorsarparujorujussuup suliassaat, nakorsap ataatsip suliarisarpaa. Naleqqussaanaavippugut kisianni aamma tapersersorneqartariaqarpugut aningaasat tungaatigut. Tassa imaappoq erniinnaq angummanna sapilissuugut. Aningaasaleerteqanngikkuni makku qanoruna. Venteliste annikilliartornavianngillat. Imaattoq, taava aamma una pingaaruteqarpoq, tatiginninneq. Tassa ima ippoq uagut ilikkarsimaffigivarput imaaliorutta tassa pitsaanerpaavoq. Tassa ima ippoq aningaasaliigisoq aamma aqunniarsarineqassanngilaq sugguunarpiaq imaaterneqassanersoq kisianni tatiginnillusi peqqinnissaqarfimmi sulisut nalunngikkaat sugguunaatigut pitsanngorsaanerisinnaasanerlutik. Karl-Kristian Kruse, utoqqaat amerliartorput, aningaasartuutit suli amerliartussapput, immaqa suli nakorsarpassuit amerliartussapput. Nakorsap oqaatigivaa ukiorpassuit nalimmassarlutik. Taava isumaqarpit suli nalimmassassasut? Tassami nalimmassartoqarsimavoq taanna isumaqarpunga oqaatigaanni kukkunerunngitsoq. Tiguneqarpugut 500 million qulaatitsiarlugu aningaasartuuteqarfiusoq. Massakkut 1,5 milliard missaani ila sinnitsiarlugu aningaasaliineq. Aamma inuiaqatigiinni ingerlatsinermi, soorunami naleqqussarnermi, inuiaqatigiit pisussaaffiliussaannik aningaasat aqunneqarneranni ilaatigut tatineqarneq aamma annertuumik tunngavisseeqataavoq. Taamaammat uani inuiaqatigiit ingerlaarnitsinni peqqinnissaqarfiup ingerlanneqarnerani nakorsat aamma atorneqartut aammalu nakorsaagallartartut isumaqarpunga siunissami naleqqussarnitsinni pinngitsoornani qiviarneqarnissaanut piffissanngornikuuvoq aamma oqaatigineqarnera annertusiartorpoq. Inuiaqatigiinni nunarsuarmioqatigiinni appakaasimaffitsinni nakorsat atukkavut ilumut taama annertutigisumik attartukkagut akeqartut atortuaannassaneruvoq imaluunniit nunani allanik piginnaasat aamma taakku oqaatsit massakkut aporfiunerit aallaaviullutik atorfinissinnaanera ajornarpoq. Ataasiakkaarluni ukiumut akuersissummik pisarlugit allanersut atortarpagut. Isumaqarpunga inuiaqatigiit peqqissusaannut. Ukua taakkartukkatit eqqarsaatigeriarutsigit. Taakkartukkatit nunanut avannarlernut allanut sanilliulluta aningaasartuutikinneruvugut. Tassa nunatsinni tunisat ataatsimut ukiumut nalingasaat 6-7 procentiinut naapertuuttut peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutigineqartarput 1990-ikkunniilli. Taava nunani allani 10 procentiuvoq. Sooruna aningaasat taamaaginnavittut? Tassa aningaasat soorunami uuttuusiullugit neriuppunga immitsinnut parnaarunnerussaassasunga, taamaattoq inuiaqatigiit peqqinnikkut pisariaqartitsinerat tunngavigalugu taanna naleqqussarfigineqarpoq, taanna torraanerpaassaaq. Kisianni aamma isertitanik uuttuusersorneq qiviassagutsigu ilanngullugu qiviagassarput, tassa inuiaqatigiit pisuussutaat massakkut Danmarkimukaateriarlugit tamakkiisumik niuerutiginerat Danmarkimi aatsaat pisarpoq, taakku isumaqarpunga uuttuutigissanngikkippat inuiaqatigiit avammut niuerutigut 6 procentia kisimiigisassaq. Kisianni inuiaqatigiit tamakkiisumik isertaqalernitsinni 6 procent isumaqarpunga aningaasarpassuanngortussaasoq, taanna siunissami tikissinnaassagipput. Stine Egede, tassa 1990-ikkunnili aningaasartuutaasartut taamaaginnapajaarput. Taava oqaatigivaa ukiorpassuit naleqqussarsimallutik. Sorleq orniginarnerua, amerlinissaat aningaasartuutit imaluunniit suli nalimmassaqqinnissat? Saniorussinnaanngilarput aningaasartuutinik qiviartariaqarparput aningaasaliissutigut. Assersuutigiinnassavara 1900, eller 2009-minngaanniit 13 inuiaqatigiit siuttunngormata, taamanikkut nunap aningaasarsiornera imaannaanngitsumik ingerlavoq, tassa Royal Greenlandimi 500 millioner aningaasaliisariaqarnikuugaluarlutik, ukiut taakku ingerlaneranni Patienthjemmi Qallunaat Nunaanniittut nutartertipparput. Nunatsinni patienthjemmiliortitsivugut, lægeklinik akutcenterilerlugu maani nutarsarneqarpoq. Taannalu fondinik qinnuteqarnermut 140, 150 millioninik aningaasaliiffigineqarluni pivoq. Seequlertittartut, siffialertittartullu immikkut aningaasaliiffigineqarput. Taamaalillutik malinnaalerlutik taamanikkut. Assigiinngitsut tamakku taagorsinnaavarput. Tassa imaappoq aningaasat, peqqinnissaqarfik nalimmassarfigiinnarlugu aningaasanik malitseqanngitsumik pigaluarutsigu, sulisuvut ullumikkut arpaleraartut, kigaatinerusumik arpalernavianngillat. Yes, taava Sivert K. Heilmann Atassummeersoq isumaqarpoq peqqinnissaqarfik pillugu taamatut ingerlasoqarusaaginnassanersoq apeqquserneqartariaqartoq. Taassuma apersorneqarnera tusaalaassavarput. Soorlu nakorsarneqannginnermik oqaluttut imaluunniit nakorsiaraluarlutik angerlartitaaginnartartut toqumillu kinguneqartartut ikiliartunngitsut aamma tusartakkagut piviusuupput. Tamakku qaangerniassagutsigit illoqarfiit mikinerusut nakorsaqarniarnikkut ajornartorsiuteqartarpugut. Taamaattumik aamma paarlakaattoorujussuusarput. Aammalu ilaatigut nakorsiaraluarluni nakorsamilluunniit takuneqaratik imerluaannartassaatik allatulluunniit oqariartorfigineqartarneri taakkua piviusuugamik. Taamaattumik toqqissisimanartuusariaqarpoq nakorsiaraangatta nakorsarneqarluta ikiorneqarluta qujanartorujussuuvoq. Kisianni oqallisigineqartariaqarpoq massakkut ingerlarusaaginnassagut. Tassa peqqinnissaqarfik Ivalu illit aperilaassavakkit. Peqqinnissaqarfik pillugu nunatta nakorsaaneqarfianut naammagittaalliortartut ukiut tallimat ingerlaneranni 500 sinnerpaat sulilu amerliartorlutik. Sivert K. Heilmann oqaatigisaa ilisarnartoqartippiuk? Tassami taakku tusaajuminarnerujussuusaramik. Una aamma eqqaamaneqalaassooq oqaatsit tamakku ingerlaleraangat ila aasiit angerlartinneqaannarpoq, aasiit imatut, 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 imatut. Illuinnarsiorniinnaavoq, soorunami taama pisoqarsinnaasarpoq. Kisianni uagut tavshedspligteqarpugut. Qanorluunniit eqqartorneqarsinnaavugut akeqqusaagalugut. Tassa taanna aamma ilaaneeriarluni. Kisianni aamma qujanaq oqarsinnaavunga, peqqinnissaqarfimminngaanniit periarfissinneqarnikuupput piuminarsitinnerillugu, qanoq naammagittaalliorsinnaaneq. Så periarfissaq taanna qanoruna nuisanerulernikuuvoq. Taavalu saniatigut aamma ima paasinikuuarput, soorunami peqquteqavillutik ilai, imaattoq, qanoruna naammagittaalliortarput amerlanertigut aamma oqaloqatigiinnermi paaseqatigiissimaneq najoqqutaralugu naammagittaalliortarput. Kisianni aamma oqarsinnaavunga ilaasa aamma naatsorsuutigilaartarpaat immaqa taarsiiffigineqarsinnaallutik. Kisianni nunatsinni taanna periarfissaasorsuunngilaq. Tassa kisitsisit takutippaat aatsaannguaq oqaatigisattut nakorsiartarfimmut nakorsiartartut ukiumut 370.000 missaanniittartut. Taava nunatsinnilu 50.000 missaanniippugut. Aallartikkatta ilaatigut oqaatigivat ulapittartorujussuusarlusi. Qanoq nakorsiartunik tamanna sunniuteqarsinnaava? Soorlu Sivert aamma imminut eqqaavaa. Soorunami ilinniarnertut tunngavigisarparput taanna tunngavigalugu aamma qanoq qisuariartarluta. Nakorsaq ataasiinnaaguni imaassinnaavoq sygeplejerskit marluusut. Taamaaligaangat ilaaneeriarlutik sygeplejerskit takusarpaat taava ajorinngikkaanganik angerlartittarpaat kisianni aarlerigisaqaraangat nalornigaanganilu nakorsamut oqartarput. Taama uagut periarfissaqanngilagut kikkut tamarmik takissallugit. Pingaarnerseertariaqartarput oqarnittut. Qanoq iliortoqarpat oqinnerussagaluarpaa? Una kissaatiginarnerpaagaluarpoq amerlatsinnissarput. Pissutigalugu aamma soorunami tuaviiginnavilluni suliaqarneq, qanoruna. Nej, sukumiisumik suliariniarsarisarparput kisianni soorunami aamma ilaaneerluni arajutsisaqarsinnaasarpugut ulapippallaarutta. Taava amerlanerulertuugutta. Taanna kissaatiginarnerpaasagaluarpoq, tassinaatigut aaqqilluarnerpaasagaluarpoq. Kisianni aamma taannaannaanngitsoq una politikkikkut immaqaluunniit inuianni eqqartorneqaraangat nakorsaq, nakorsaavoq. Taama eqqarsariaaseqarpasittarami. Kisianni assigiinngeqaagut, misilittagaqarnerusut taakku pingaaruteqartorujussuupput. Nakorsaalluni suut tamarmik ingerlagaluttuit, tassami nutartiinnaavittarput taava saniatigut aamma misilittagaqarneq apeqqutaasorujussuugami. Tassa uku nakorsaanerit taakku amigaatigisorujussuuarput misilittagaqarluartut taavalu piginnaasai annertunerusut. Killeqalaarsinnaasarami aamma inuusunneraluni. Karl-Kristian Kruse, tassa vikaarinut ukiumut kukkunngikkuma 40 millionit missaat atorneqartarput. Nakorsallu amerlanerunissaat kissaatigivat. Amerlissagaluarpisigit? Tassami taanna aningaasat aningaasaliissutit malillugit nakorsat aammalu peqqinnissaqarfimmi atorfinitsitsisarnerit taakku aallaavigalugu ingerlanneqartarput. Taamaattorli uani oqariartuutit aammalu aningaasat inatsisit suliarineqarnerani naalakkersuisoqarfiit aamma peqqinnissaqarfiit oqariartuutaa uagutsinnut suliassatut tunniunneqarnerani oqimaataanerit ingerlasarput. Sorleq aningaasat inatsimmi kissaatigineqartut inuiaqatigiit pisariaqartitsinerani misissukkat aallaavigalugu tunniunneqartarlutik taavalu isoqanngitsumik nunatsinni aningaasat piginnginnerisa malittaannik taava aalajangernissap tungaanut oqaloqatigiinnerit sassartitsinerit assigiinngitsut ingerlanneqarnerani aalajangertarput. Kisianni uani oqarnittut nalilersugassarput tassaavoq inuiaqatigiinni massakkut soorlu nakorsaq oqaatigivaat siusinnerusukkut inooriaatsimik sungiusimavarput nakorsaq tassaasoq sunut tamanut peqqinnginnermik eqqorneqarnitsinni suliarinissinnaasutut takorluugarput. Kisianni ullumikkut killiffissinni taanna allanngornikuuvoq. Aamma inuiaat ingerlanneqarnerani ineriartornerullu malittaani nakorsat sammisassaqarfimmiluunniit ajoqutinut ataasiakkaanut sammissat atorneqalernerisa malittaani aamma qiviagassarput tassaavoq illoqarfinni sineriammi aamma nakorsassaaleqineq annertusiartorsimavoq. Taamaammat politikerit taanna eqqarsaatigissagatsigu ajornartorsiut aningaasatigut isoqanngitsumik peqannginnatta malittaani atugassiuutitigut iluani inuiaqatigiinni suna tulluarnerunersoq oqaloqatigiissagassatut pingaaruteqarpoq. Tassalu nakorsat amerlineqarnissaat ammaffigivisiuk? Ammaffigaarput aamma oqallinnermi tikittariaqarparput uani Europami imaluunniit nunani allani nakorsat nunatsinni atukkatut piginnaateqartut ilinniarsimasut taakkua atorneqarsinnaanerat aningaasatigut qanoq sunniuteqarnersoq Unicefimi. Kisianni isumaqarpunga una suliaq tassaanngitsoq partiimi aallaaveqartuni iluarsiginiarnermi sulianiarfiusassaq, kisianni inuiaat ataatsimut toqqussimanissaannut ataatsimeerfigisassarput aaqqiniarnermut tunngatillugu. Stine Egede, illimmi qanoq isumaqarpit, nakorsat amerlineqarnissaat aqqutissatsialaasoraajuk? Siullermik una oqaatigilaassavara, nakorsaanut taava taasarneq aningaasat atikka 50 millionit. Kisianni Naalakkersuisut oqariartuutigivaa nakorsat aalajangersimasumik atorfillit pigisuugaluaritsigit. Tassa immikkut aningaasartuutigisavut 17, isasalerlugu 17 millioniinnaasut. Tassa 33 millionit taakku nakorsat aalajaat pigisuugutik atortussaagaluarparput. Taamatut oqariarlunga. Nunatsinni pikkoriffiginersariaqalerparput akisussaaffinnut angisuuni qinersivikkaarlugu pilersaarusiortarneq taanna qimattariaqalerparput. Piffissanngorpoq sivisuumik ungasissumik isigalita. Ukiuni amerlasuuni siumut isigalita. Ukiut 15, 20 immaqa pilersaarusioqatigiinneq. Taavalu aningaasaleeriaaserput imminut immaqa taanna ajunngikkaluarpoq, amerlassusaa eqqartunngikkaluarlugu, kisianni aningaasaleeriaaserput ajunngilaq. Kisianni aamma aqutsisoqarfiup iluani aqutsineq, qanoq taasarpaat, nunamut tulluarsagaq taanna immaqa aamma nukittorsartariaqalerparput. Uagut politikerit akuleruffigissanngilarput napparsimaveqarfiup iluani qanoq aningaasat atorneqarnersut. Taakku imminut aaqqitassarivaat. Taamaallaat una qulaaninngaanniit ingerlatsineq qanoruna aaqqissuusseqqinnikkut allanngorsarneqarsinnaasoq. Suunukua tulleriiaarinermik pingaarnersiussagivut. Ila, massakkut aningaasaliinngikkutta naammattunik. Akiligassarput kingusinnerusukkut takkuttussaagami annerusunngorluni. Taamaattumik una eqqarsarluartariaqartuuvoq massakkut politikerit ukiuni piaarnerpaat piaartumik aningaasaliissutit qiviartariaqalerparput, massakkut killipparput 1 milliard 542 million 887, 77 aappaagussamut naatsorsuutigineqarpoq. Yes, aap. Ukiunullu tulliuttunut, ila. Qaffakkiartuinnavinneq qanoruna ililluta pitsaanerusumik iliuuseqarnitsigut aamma pinaveersaartitsineq puigornagu. Stine, qujanaq, Ivalu uterfigeqqeriarutsigu. Politikerit maani nakorfaqatigivatit. Partiini angisuuninngaanneersut. Nakorsatut oqarfigissagaluarukkit qanoq oqariartuuteqassagaluarpit? Siullermik naqissusililaarusuppara, nakorsat kisimik eqqartorneqarsinnaanngitsut uani. Nakorsat kisimiillutik sulinngillat. Peqqissaasut, assistentit, sundhedsmedhjælperitoqat, piginnaassuseqartorujussuit, portørit, tamarmik eqqarsaatigineqartariaqarput. Kisianni, ja, tamatta arpalikaartorujussuuvugut. Massakkuffarik piumassuseq tunniusimanerlu ingerlaatigivarput. Ajorinngikkikka assersuuteqalaarsinnaavunga. Assersuuteqarniaruk. Ja. Qanittumi akuttimik pilaasoqarami. Tassa imatut oqarami akutti, tassa ima ippoq qaqutigorujussuaq unnuami pilaasoqartarpoq. Kisianni pisariaqarvissimammat pilaasoqarpoq. OP-hold ataasiinnaq piareersimavoq. Pilaanerani aamma alla massakkorluinnaqqinnaaq pilatsittariaqarpoq. Unnukkut immaqa 11-inngoriartorpoq. Allanik peqanngilaq saanami. Qanoq iliorpugut? Tulleriiaarlugit sianerfigipallapparput, inuit freertut, sinitsitsisartoq, nakorsaq, OP-mi sulisissat, niviarsissat, 10 minut iluani, tamarmik takkuttareerput, pilaaneq immaqa 15, 20 minut qaangimmat aallartinneqarpoq. Tassa taama inuit angerlarsimasut, innareersut, freertit ingerlatiinnaat takkupput. Taavalu aamma imatut ikioqatigiittarneq nakorsat ilaaneeriarlutik killissat tikikkaanganikkit allanut sianertarput. Tassa suleqatigiit ataaseq oqarpoq: Uanga tassa una aggersarnikuuara pania apersortittoq. Apersortitsisuninngaanniit ingerlariarluni ikioriartorpaanga. Aammalu ataasiarfik feeriartoq aatinnikuuara utertillugulu. Pissutigalugu taamaaliorsimanngitsuuguma, immaqa taanna inuuninni annaasimassagaluarami. Tassa taakku marluk taakku assersuutigisinnaavaat. Piumassusermik ingerlavoq. Kisianni taamatut ingerlaannaavissoqarsinnaanngilaq. Nakorsaq ikiligaluttuinnarpugut aamma peqqutaavoq, soorlu takorloorlugu ilaa nakorsaanerit ilai ullut 15 atatiinnavillugu vagtiisarput unnuami pilaariarlutit, ullunaavillugu suleriarlutit, immaqa aamma unnuami aamma takkuqqillutit. angalasinnaanngillat, aamma sinerissami sulisut nakorsat kisimiittarput. Imaassinnaavoq ullut 30, tassani illoqarfiup iluaniiginnarluni allamukarsinnaanngillat, kammalaatit nuannisaqatigilaarsinnaanngilaat soorlu taamatut ila. Aningaasalerfigineqartariaqarpoq, taamatut ingerlaannarsinnaanngilaq. Piumassuseq kisimi massakkut ingerlatitsivoq. Sygeplejerskiniit, portøriniit, nakorsaniit. Akisussaaffik nakorsanut taava peqqinnissaqarfimmut sulisunut ingerlatiinnavissinnaanngilarsi. Aningaasartaqanngikkunik ingerlaqqissinnaanngilagut. Ventelistit annikillisinnaanngillat. Aamma soorlu ukua kræftertut eqqarsaatigissaanni aamma taanna tusarsaasorujussuuvoq. Una eqqartorneqaannaq behandlingsgarantiileertariaqarpugut. Kisianni una paasinikuunngisarsi. Uanga taanna misiginikuunngilara nunani allani. Ulloq taanna misissortikkuni kræftiisinnaasumik nassaarani aqaguani immaqaluunniit ullut marluk qaangiuppata pilatsittarput peerneqarlutit. Nunani allani minnerpaamik sapaatip akunneri ataaseq utaqqisarputit. Unaana amigaataasoq tassa misissuisinnaanissaq ila, oqarnittut imaat pingaarnersiuinavittariaqartarpugut. Qanoruna ventelistileertarpugut, aarlerinarnerpaat siulliutittarparput. Soorlu napparsimaveqarfik anginerisuuguni, sygeplejerskit amerlanerisuuguni, amerlanerujorujussuaq misissorneqarsinnaapput. Ja, tassa imatut ingerlagami politikerit oqaaseqarniarunik Christina Kruusimut ingerlateqqissavarput. Ja, kisianni oqaannarniarpunga, oqaaseqaannarnani aamma ileeriaaseqartoqartariaqarpoq. Iliuuseqartoqartariaqarpoq, Karl Kristian Kruse, qanoq isumaqarpit? Tassami piumasarineqartut malillugit uagut aningaasaliiniarnermut siuliani erseqqissarpara peqqinnissaqarfiit assigiinngitsut ataani aallaavigalugit ukiup ingerlanerani pisariaqartinneqartut aallaavigalugit Naalakkersuisoqarfimmut apuusserneqartarput. Una taakkua aallaavigalugit tassa aningaasaliinissamut, aningaasaliineq inatsisissaq Naalakkersuisut siunnersuutigisarpaat ilaa. Tassa inuiaqatigiinni misissuinermi aningaasat pisariaqartinneqartut aallaavigalugit uagutsinnut tunniunneqartarput. Taava massakkut 1,5 milliard qulaatitsiarlugit tunniunneqarneranni oqartoqarpoq aningaasaliinerusariaqarpoq, taava aningaasaliinerunissamut tunngaviit ila pisariaqartitsinerlu sumut killeqarpat, taanna isumaqarpunga ersarissumik apuunneqarpat. Tunngavissavakka. Nalilersuinissamut taava periarfissaq ila. Uani naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut atimiinnut pisut aallaavigalugit tunniunneqartut malillugit uagutsinnut suliakkiissuteqartarput, taamaammat isaassiinnarneq aamma isinik takusimanngikkaanik nassuiaaneqarsimanngikkaanik tamakkiisumik tunniunneqartut malillugit aalajangernissaat taanna aallaavigineqartarpoq. Isumaqarpunga uani pisariaqartitsineq inuiaqatigiinni annertusiartornera malillugu massakkut oqallinnitsinni suli annertunerusumik apeqqutigilaassavara pisariaqartitsineq. Naangajaleratta, pingaarnersiuineq eqqarsaatigeriarutsigu. Inuk peqqissusaa toqqissisimanissamut aamma aqqutissioqataasarpoq. Pingaarnersiuineq eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfik massakkut pingaartinnerusinnaanngilarput. Tassami tamatta siuliani oqallinneq ataatsimut qiviaraanni toqqissimasumik nunatsinni najugaqassuugut pisariaqartippipparput. Aamma pinngitsoorsinnaanngilarput. Aamma illuatungaani kisianni aallarninngaanniit oqaatigisoq illuatungaani saatigallanneqarsinnaavoq inuiaqatigiinni qujanaqaaq inuit oqartussatsimik ukiut oqartartut amerliartornerat taanna takuittoortarpoq. Tassa peqqinneruleriartortoqarpoq ilaanni kisianni aamma peqqinnissaqarfimmi suliassaq annertusiartornerani agguaqatigiissutsinni pineqarmat isumaqarpunga tassani suliassuutit annertuisut. Yes, piffissaq ingerlavoq. Stine, naatsunnguamik ilassuteqarsinnaavutit. Tassami sumiluunniit ineriartortitsineq pisariaqartittuartussaavarput. Aamma ilisimasat pitsanngoriartortillugit katsorsaariaatsit aamma amerliartorput. Taamaalilluni sanioqqunneqarsinnaanngilaq atortunik assigiinngitsunik nunatsinni pisariaqartitsineq. Aamma taakku aningaasaliiffigisariaqartussat. Nunatta avataanut katsorsaasarnerit siammariartuinnarneq imaluunniit ingerlatiinnarnani nunatsinni piorsaanissaq eqqarsaatigisariaqalerparput. Nunatsinniipput pikkorissorparujussuit napparsimmaveqarfiup avataani sulisut. Ila assigiinngitsunik patsiseqarlutik napparsimmaveqarfik qimattariaqartarpaat. Uffa nuannarigaluarlugu suliatit ila. Pitsanngorsaatit atortutigut. Stina, qujanaq suli oqallissinnaagaluaqaagut, nuanneraluarpoq, kisianni tassa minutit 30 ingerlareerput. Tassa oqallinneq tamaanga killeqarpoq. Ilissi tusarnaartut qujanaq tusarnaarassi, ilissilu suli oqallissinnaalluarpusi, pulaartullu qujanaq takkussinnaagassi.